24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un dushi djaranson i bon bini na 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Aki nan mes na Canal 90, unda bo ta haña tur bo noticianan mas relevante na un solo lugar. Noticianan importante, educativo i temanan ku ta marka un diferencia i tambe incluyendo noticianan positivo. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti di nos comunidad. Bo por WhatsApp mi na 568 9000. Tambe follow nos ariba nos Facebook page, Instagram 90 Grado y nos ei tambe riba nos live stream ariba Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Tambe bo por haya nos ariba cable canal 432. Y hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo sa con importante ta pa tin bo seguronan na orde, Un seguro di kas ta protehá bo hogar den kaso di daño òf desaster i un seguro di outo ta kubrí bo kontra di gastunan inesperá den kaso di aksident. Asina mes e New India Assurance ta kla pa asistí bo ku tur esaki pa kualkier informashon ku bo mester pa ku bo seguronan. E Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Wou bo yega yanan na Cuts and Curves pa bo kumpli ku bo meta pa bo salud. Ora eksakto ta djes or i ocho, dus si awor aki ta bo momento pa bai kome, bo tin un hamber i bo kier haña un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sòp awor aki mes. I den e área di nòrt bo ta haña tambe Garden Fresh i bo por upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan kaminda bo ta risibí kuminda fresko entregá te na bo porta di kas òf na bo ofisina. Dikon no? I tambe pa piská lokal fresko fresko ta na Anker Fish bo mester ta dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento riba full e kuenta. I si bo bisa nan ku bo a skucha nos, bo por pidi i haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Asina mes nan ta habrí te ku diesonor di mainta te ku ochor di anochi. Anker Fish, asina mes. Un kuminda hopi dushi, by the way. Bo por pasa tambe ayanan pa buska un bon kòfi fresko, fresko geroost. Asina mes Coffee Break ta e lugá kinan na Aruba ku ta nan mes ta roast bo kòfi i prepar'é pa bo. Bo ta haña diferente smak. Asina ku pasa buska di bo awe na final di Kaya Grandi. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika te ku kortina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Seitar, kreando konekshon. Por último tambe mi kier a rekordá bo ku si bo bista a kambia i bo bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta rekomendá bo pasa yanan na Óptica Moderna. Dikon? Pasobra anan ta e únikonan na Aruba ku tin e servisio vap vap. Bo ta bai hasi bo sita awe mes i bo ta haña bril ayananan pa tur gusto i pa tur hende den e famia. Dus pasa bai ayanan i abo mes por eksperensiá kiko nan kier men ku servisio vap vap. Asina mes ayanan na Óptica Moderna. I ami ta Jenny Rey Dirks i ataki nos titularnan di awe nuebe di aprel binti 25. Laga nos kuminsá. Sekretario di Estado Zsolt Szabó a realisá bishita ofisial na Aruba i Kòrsou. Minister di Infrastruktura, Arthur Dowers, aktualmente a realisá un bishita n'e área di Colony i Hotel Secrets. E señora Nicole Hoevertsz a risibí un rekonosimiento pa su labor komo visepresidente di IOC. I tambe temátika di Keto Bai Aruba enfrentando skarsedat di trabou. TPL i DAO no ta funshonando bon. I tambe nos ta bai tin notisianan internashonal. Asina mes nos tin un update tokante um, loke ta e prijsnan pa nos produktonan petrolero lokal. Nos tin tambe update pa loke ta pasando aktualmente ayanan na Repúblika Dominikana. Nos a bin ta wak esaki. Ta sigur ku bosonan tambe a bin ta wak riba social media. Nos tin un update. Ayera nos a anunsi'é pero awe nos tin un update tokante di e notisia lamentabel aki. I siguramente keto bai e guera ku tin entre China i Merka. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia di awe. Sekretario di Estado, Zsolt Szabo, a basa un bishita na Aruba unda el a tene reunionnan importante pa haña un mihó komprenshon di e situashon i desaroyonan di pais Aruba. Durante su estadia tambe el a tene un enkuentro ku gabinete nobo, esta avp Futuro, I nos a kombersá ku Sekretario Szabo tokante e bishitanan aki. Ben deze week op Aruba en op Curaçao. Heb drie prioriteiten als staatssecretaris vanuit het Nederlandse kabinet, vanuit Europa. Dat is goed bestuur, solide financiën en zelfredzaamheid. En dat is met name gericht op economische ontwikkeling. We zijn ook aan het kijken hoe we de kaseilanden kunnen ondersteunen met kennis en kunde als het gaat om economische. Daarom ben ik ook heel blij dat ik hier vandaag bij Van Dorp langs kon komen. Om in ieder geval een hart onder de riem te steken in positieve zin. Dat ik dit hele mooie ontwikkelingen vind. Dat ik ze ook feliciteer met het nieuwe kantoor. En ook succes wens met verdere business op het eiland. Prima, ik was vanmorgen bij de premier onder andere. Bij de statenleden, bij de ministers. Kennis gemaakt, want er zit een nieuwe groep. Er zijn verkiezingen geweest. En aangegeven ook weer wat mijn prioriteiten zijn. Ze hebben aangegeven wat hun prioriteiten zijn. En we hebben besproken hoe we de komende jaren verder kunnen werken met elkaar. Nou, ik, ik moet zeggen dat ik onder de indruk ben van wat ik hier gezien heb. De kwaliteit van de mensen, maar ook het kantoor. Maar voor mij, buiten het feit dat ze natuurlijk goed geld moeten verdienen. Wat voor mij heel belangrijk is, is ook dat mensen, en dat heb ik ook in mijn speech naar voren gebracht, goed opgeleid moeten zijn voordat ze hun werkzaamheden gaan verrichten. En ik heb ook daarnet met de directie gesproken welke activiteiten ze daarin uitvoeren. Want je hebt hier onderwijs natuurlijk, maar dat is niet op alle punten hetzelfde als wat hier geëist wordt binnen dit bedrijf. En er wordt veel geïnvesteerd in kennis, kunde en onderwijs en daarvan was ik het meest onder de indruk. Ik kom geregeld op dit eiland en ik zal ook kijken of we volgende keer nog een keer kunnen zitten om te kijken hoe de ontwikkelingen zijn. Want het is heel interessant ook op het gebied van duurzaamheid wat ze hier doen. Met het koude water uit de zee halen onder andere. En dat zijn ook ontwikkelingen die we in Nederland, Europees Nederland zelf kunnen bewerkstelligen. Secretario di Estado, Zsolt Szabo a realisa un bishita na Museo Arkeologico, unda cu el a expresa cu e ta sumamente contento y interesa den historia di Aruba. Sobra dje cu su yu mas chikito ta studiando pa bira arkeologo, locual cu ta haci e experiencia pa Szabo incluso mas significativo. Ja, nou, ik ben er nog nooit geweest. Ik vind het altijd heel leuk. Ik heb ook meer archeologen ook in mijn familie, waaronder ook mijn oudste zoon. Dus ik vind het altijd leuk om naar dit soort musea te gaan. En ik was me niet zo bewust van het feit van de achtergrond van dit eiland als het gaat om Indianen die hier ook hebben gewoond. Dus ik vond het heel interessant om te horen van wanneer ze hierheen zijn gekomen, wat ze hier gedaan hebben. En ook wat ze allemaal gevonden hebben, vond ik ook heel mooi. In de zin van dat ze die palen, er zijn verschillende kleuren in de grond, hebben teruggevonden in feite waar die huizen ook stonden. Zodat ze het ook kunnen reconstrueren. En reconstrueren is gewoon heel belangrijk. Ook voor je kinderen en je kleinkinderen om aan te geven van ja, waar kom je vandaan? En hoe heb je je maatschappij opgebouwd? Ja, heel goed. We hebben een rondje gedaan. Alle ministers, inclusief de prime minister, hebben aangegeven wat de ambities zijn. Ik moet zeggen dat ik daar van onder de indruk ben. Wel heel veel ambities. Jullie hier moeten goed kijken naar capaciteit, hè? Want je hebt natuurlijk capaciteit nodig om activiteiten uit te voeren. En ik heb aangegeven daar waar we kennis en kunde vanuit Nederland zouden kunnen inbrengen, dat ik daar graag naar kijk. Ja, maar die samenwerking die is er al. Die is denk ik nu ook goed. En we moeten kijken hoe we dat ook voor gaan zetten in de komende tijd. Na mesa tabata secretario di Estado, Zsolt Szabó. E minister interino di Infrastructura, Meester Dr. Anders Arthur Dowers, a realisa un bishita oficial na area di Colony, unda cu e Hotel Secrets ta den un fase avansa di construccion. Durante su bishita, Minister Dowers a haya informacion detaya tocante e trabou pendiente di infrastructura, incluyendo e caminda di asfalt cu mester di traha pa asina facilita acceso na e hotel. Segun e plan di infrastructura, un permiso di construccion, esta e aanlegvergunning, a wordo otorga, pero e minister a enfatisa cu esey no ta duna libertad pa construi sin tene cuenta cu e proteccion di medio ambiente den e area. Laga nos scucha. Aki bo mester yega na sierto kamindanan, karetera, pa yega na e hotel. E kareteranan aki mester di bon kalidat i klaro no e kaminda di santunan ku nos tin na e momento aki. Ta nesesario pa tin sierto vergunningennan i vergunningennan a wòrdu duná kaba den pasado. Bo tin dus e vergunning ku ta duna nan e posibilidat dus pa pone e kaminda e aanlegvergunning. Pero ora bo tin un aanlegvergunning si tin spesimennan ku ta protegí, dus den kaso kinan e kadushinan, e bushinan, e dadelnan, tunanan ku eseinan ta protehá, anto bo mester tin un vergunning spesial, dus un ontheffing, pa kumpli ku e trabounan ku mester tuma lugá. Anto na e momento aki nos ta komprendé ku ta tin diferente dos petishon. E área aki nan a pidi un aanlegvergunning i nan a pidi ontheffing pa nan por a kita un parti di e naturalesa ku tin nos tras akinan. Sinembargo DOW A hala e peticion e aden como kiera cu a resulta cu no ta necesario mas pa e naturalesa wordo destrui. E conseho cu a bini y e decision cu a wordo tuma door di e Ministerio di Naturalesa na e momento aki no ta van toepassing mas, pasobra esey ta wordo hala aden. Dus no ta bay haci uso di e peticion ey pasobra no ta bay destrui e parti naturalesa. Loke cu tin ainda awor aki den discusion ta e otro areanan cu mester traha. Dus patras di e hotel aki nan tin un camino nobo cu mester wordo construi. Ya caba tin un aanlegvergunning y na e momento aki nos ta analisando si e aanlegvergunning ey ta suficiente pa bo por haci e caminda. Te na e momento aki e punto di salida nos ta bay toch pa tur siguridad mañan sinta cu tur e departamentonan cu ta concerni cu e huristanan di e direccion di di wetgeving di nos pais. Si lo mi haci un apelacion den dianan aki riba e compania akinan ta pa nan percura pa en todo caso den area akinan mes bo mira rond di nos bo ta mira hopi suciedad. I mi ta kere ku esei ta un kos ku nos no ta bai ta tolerando den e periodo nos dilanti kina muchu mas lo bini voorlichting i lo bini tambe mas informashon ariba kon nos ta bai atendé ku sosiedat, pero mi ta kere si ku e ta hopi kla ku e konseho a tuma den lugar ku tin sierto kosnan den área i ku nos lo hasi un apelashon riba nan tambe. Mira akinan tin mas parti di sa, esaki ta e kaminda ku nos ta bai kolektá e gemaalnan ta yama nan kolektá e awa ku desperdisio i nan ta wòrdu gepòmp pa otro Posnan bo bisa y despues nan ta wordo manda pa e parti di e sistema di riolering ya existente y despues pa bay na e parti di Zeewijk pa wordo procesa. Ke men sigur sigur e esei nan a tuma luga, nan a costa un tiki naturalesa pero mi ta sigur cu e naturalesa ey lo wordo tambe replanta. Aki nan e RWZI ta haña pida tereno cu nan ta bira mas akirato responsabel p'e pero bo ta mira cu mayoria di e proceso ey ta tumando of a tuma luga y cu e dañonan cu ta tira naturalesa nan tur lo wordo coregi tambe bek den e simannan y lunanan cu ta bini nos dilanti. Y despues di ocho aña, señora Nicole Hoevertsz a completa exitosamente su mandato como miembro di e Executive Board di e Comité Olímpico Internacional, esta e IOC, incluyendo cuatro aña sirbiendo como vicepresidente. Su salida ta sigui e disposicionnan di rotacion stipula den e reglamento oficial di e comité. Durante e sesion number 144 di e IOC, un evento importante cu tambe a marca e fin di liderazgo di presidente Thomas Bach y eleccion di su sucesor, Hoevertsz a ricibi un reconocimento special. E homenahe a resalta su entrega constante, su profesionalismo y e impacto positivo cu su liderato ta tin riba e funcionamento y desaroyo di e comité. Na e session aki a finalisa ocho aña di miembresia di Comité Ehecutivo, dus di Executive Board. Cuater aña mi tabata miembro di Executive Board y cuater aña mi tabata vicepresidente. Y e reglanan di IOC ta bisa cu bo no mag di keda mas cu ocho aña consecutivo den Executive Board. Dus esey a haci cu awor aki nan mi a finalisa un rato mi periodo di participacion den Executive Board. No lubida tabata añanan hopi hopi dificil y hopi compleho cu Covid 19 a cu a realmente pone un stempel hopi dificil riba e trabounan di IOC. Weganan Olimpico di Tokio cu a wordo posponi, cu mester a wordo organisa sin cu esaki tabata ever algo cu nos a haci anteriormente. Sowieso trabou den Executive Board ta hopi, bo tin cu reuni un biaha pa luna, un biaha pa dos luna, mi mester a bay personalmente pa Suiza na e headquarters y Presidente Bach a duna mi un reconocimento cu tabata algo hopi bunita, inespera, e tabata un sorpresa, pero toch algo bunita si cu hendenan a aprecia. Esey no ta nifica cu mi ta sali for di IOC, ta bon pa pa hende sa cu. Mi ta keda gewoon un miembro di IOC y mi lo sigui como miembro di e Comision di Asuntonan Huridico y naturalmente mi lo keda na cabes di e Comision di Coordinacion pa e Weganan Olimpico di Los Angeles 2028. Pero awor e añanan crucial ta bay drenta, dus falta awor kinan cuater aña pa e Weganan Olimpico di Los Angeles inicia na juli 2028. Ya caba nos ta haciendo hopi trabou cu e comite organisador, e federacionnan internacional, e comitenan olimpico nacional, e atletanan y naturalmente IOC den su totalidad. E Weganan Panamericano 2027 tambe ta dilanti porta, osea, E tabata Nicole Hoevertsz di Comité Olímpico. Y durante un conferencia di prensa convoca pa e fraccion di avp, parlamentario Clifford Heiliger a expresa preocupacion tocante e situacion actual di empleo na Aruba. Segun Heiliger, aunke un gobierno nobo a asumi funcion, E realidad ta cu ainda tin hopi trabou pa haci. Heiliger a enfatisa cu e pais ta confrontando un scarsedad significativo di trahadornan, tanto den sector priva como den sector publico. Ketu bai empresanan ta bisa cu nan mester di trahador, nan no por haña trahador. Cu e departamento di gobiernonan no ta funcionando optimal manera mester ta. Esaki tin consecuencia grandi pa e salud mental di e trahador, paso e ta keda pendiente cu su permiso no ta cla. Si polis par'e, si nan detene, unda e ta bay para, con su situacion ta bay ta. Pero e empresario tambe, dunador di trabou tambe tin issue, paso e por drumi, su negoshi no ta draai bon, e no sa si si nan bay cu e tiki trahador cu e tin, paso nan. Papelnan no ta reglá. Kon ta bai para kuné? Dus nos ta wak ku e e inaktividat, e problemanan ku nos tin ku permisonan di trabou ta hasi ku e situashon mental di tantu e trahadó komo e dunadó di trabou no ta optimal. Anto mi ta kere gobièrnu tin ku hasi algu na esei. A ripará tambe ku tin un retraso di fir di permisonan na Dimas. Tin un retraso di ortogamentu di permiso nobo di estadia. Retraso pa inskribí hende na senso. Doño di trabou a. Konta nos ku ta tin momentunan ku e ta ta asta evaluá si e tin ku sera su negoshi òf nò, pasobra e no sa kiko lo pasa ku su trahadó. E tin miedu ku nan gara su trahadónan pasobra nan no ta inskribí. Fuera di esei, gobièrnu ta pèrdè hopi oportunidat di haña entradanan. E ta pèrdè entrada di belasting pasobra e trahadónan no ta inskribí na senso, dus e no nan no por paga, nan no ta haña nan number, nan no por paga belasting, nan no ta kontribuyendo na e sosiale preminan. Dus nos no ta komprondé a laga e situashon yega na unda e ta awor aki. I mi ta kere ku nos mester por mihó. Pasobra nos ta trata, e ta trata di hende. Ora nos ta papia di nesesidat di trahadó, nos ta papia di hende. Preshon riba e merkado laboral, nos ta papiando di hende. Si tin un défisit di trahadó, falta trahadó, esnan ku tei tin ku traha mas. Esnan ku tei no ta haña dia liber. Esnan ku tei no ta haña fleksibilidat. I e dunadó di trabou ta keda ku un preshon mental konstant. Mi no ta kere esei ta e ekonomia ku nos kier. Parlamentario Clifford Heiliger a ekspresá preokupashon p'e funshonamentu tambe di DPL i dao. El a keda sorprendí ku tin pensá pa sera ofisina di DPL na San Nicolas, presis awor ku desaroyo ta tumando lugar. El a enfatisá ku e presensia di DPL ta esensial pa e distrito di San Nicolas. I tokante dao, Heiliger a indiká ku e departamento no ta operá efikasmente i ku e trahadornan mes no tin konfiansa den e departamento. Al kontrario, nos mester juist hasi mas kos na San Nicolas. Awor nos ke bai sera un departamento di gobièrnu na San Nicolas. Dus nos ke bai pone ku esnan ku mester chèk pa nan permiso, esnan ku mester kumpli ku e kondishonnan di trabou, mester bin te pabou pa nan regla esei, terwel ya kaba nos tin un ofisina na San Nicolas. Mi no ta komprondé un desishon asina òf asta mi ta bia mi a sle, mi no ta komprondé ni e pensamentu di un desishon asina. Dus mi ta spera ku lokual nos a tende ku nan tin pensa di sera e ofisina San Nicolas no ta bèrdat. E otro departamento ku tin masha hopi keho riba dje ta dao. Esaki ta e departamento ku mester hasi kontrol di kondishon di trabou. Uno, no tin kontrol ta tumando lugá. Di dos, trahadónan no tin konfiansa den e departamento. Un ehèmpel, mi a skucha esaki vários bia. Nan bisa ku nan bai duna un keho, di momento ku nan yega nan trabou, ya kaba e dunadó di trabou sa, nan hefe sa, kiko nan bai hasi na. Departamento di Labor. Anto esei no ta no ta akseptabel. No tin kontrol na pi trabou, ku tambe ta un problema hopi serio. Mi sa di hendenan ku ta traha ménos ku ocho ora i esaki desde Covid nan no a bai bèk nan a ocho ora di trabou pasobra e dunadó di trabou ta keda mantené nan. Nan ta ganando minimumloon, dus de facto nan ta ganando bou di minimumloon pasobra nan no ta trahando e ocho ora. Òf ta traha overtime i no ta paga nan e oranan overtime, ta paga nan oranan regular. Ainda tin trahadónan ku no ta inskribí na SVB. I m'a menshoná asina hopi kos ku no ta bon i e ta mustra nos ku e kos ki mester di atenshon. Pa muchu tempu nos a laga e kosnan ki bai tres, kuater, sinku, seis, shete aña i na lugá di nos bai dilanti nos a bai atras. Nos a skucha den último tres añanan e palabra surplus, pero nos ta ripará ku nos tin surplus finansiero pero nos tin un défisit den e parti sosial, humano i pa ku trahador. Mi ta kere ku awor ki ora nan papia di surplus, nos ta úniko kos nos ta pensa òf ta wak ta e surplus di problema ku tin. Esei tabata parlamentario Clifford Heiliger. I durante diskushon di e presupuesto, señor Bermudez a referí na e promesanan ku a wòrdu hasi riba mehorashon di poder di kompra. Segun e, apesar ku gobièrnu avp Futuro tin solamente djesun dia den funshon, E pueblo ta warda kambio i e sosten finansiero mester yega na tur grupo ku tin nesesidat, no solamente penshonadonan. Durante tratamentu di presupuesto nos a mira algun promesa ku a wòrdu hasí kaba. Ta promesanan ku ora bo ta den riba kaya bo ta skucha e pueblo ta bisa bo sa kiko un di e kosnan, puntonan ku nos tin ku pone hopi atenshon na dje, esei ta e mehorá e poder di kompra. Durante tratamentu di presupuesto nos a tende di gabinete avp Futuro un biaha mas ku nan a bisa nan ta bai kuminsá na duna un reparatietoeslag di 250 florin na nos grandinan, nos penshonadonan. Esei E inisiativa ei ya ta un komienso ku ta mustra ku nos ta bai empoderá e e penshonadonan, nos ta bai kuminsá subi nan poder di kompra. Pero kiko ta e problema? E no ta solamente penshonadonan, pasobra awor aki e penshonadonan tin ku tuma desishon sierto momento si nan kiko nan por kumpra, kiko nan por permití, kiko nan no por permití. Esei ta un situashon Hopi difísil pa nos hendenan. Pero no ta solamente nos penshonadonan, tin otro gruponan eifonan ku tambe mester di e sosten finansiero. Gabinete avp Futuro pone puntonan klave ku nan ta bisa nos ta bai komprometé nos mes pa drecha, pa mehorá e poder di kompra. Algun dje puntonan ta ku nan ta bai hasi un un análisis, nan ta bai buska manera pa sa kiko ta e nivel di entrada mínimo ku nan ta bai konsiderá e momento, esei ta e liña di pobresa. Di mesun rosea nan ta menshoná ku nan ta bai subi e reparatietoeslag gradualmente, ya ku nan a duna kaba e 250 ku ta un inisio, kual ta un alivio pa nos nos penshonadonan. Formalisá E kambionan fiskal, e kambionan di loonbelasting ku a tuma lugar na komienso di aña, nan ta bai formalisá tambe e subida, oumento di e belastingvrije voet, kual ta hasi ku hopi ménos hende tin ku tin ku entregá òf paga belasting ariba nan nan entrada. Un otro punto ku ta di importansia ta ku nan lo bai pasa e lei ku ta regulá e e krédito di e konsumidornan. Osea ku lo kier brinda e konsumidornan un siguransa ku nan lo no bai paga interesnan halto, esei ku e meta pa korto término, largo término nan por yega na un situashon finansiero mas saludabel. Y Carlos Bermudez ta duna di conoce cu gobierno tin plan pa haci un analisis tambe riba e liña di pobresa na Aruba. Segun Bermudez e tema aki ta importante pasobra e liña di pobresa ta directamente relaciona cu e poder di compra. El a expresa cu ta spera cu den corto plazo lo haña claridad riba e analisis aki. Un punto si ka hala mi atencion ta e punto cu mi a menciona caba cu nan ta bay haci un analisis y y fiha e entrada minimo cu lo bay considera como e e liña. di di pobresa. Anto mi por imaginá ku e e análisis aki lo tin un impakto grandi ariba e plan poder di kompra. Awor, bisando ku gobièrnu apenas tin djesun dia ku den funshon, esei no ta kita afó ku nos ta karga e speransa ku den término korto nos por haya un plan di ki tempu e análisis ta bai kuminsá. Dos, ki tempu e òf e timeline di e e plan poder di kompra ta keda kla pa asina nos di banda di Parlamento nos por yuda ku e supervishon i tambe e sosten nesesario. Osea, bisando esei, m'a bisa no ta duna e gobièrnu e oportunidat pa nan kuminsá funshoná, pasobra ta apenas djesun dia, pero esei no ta kita afó ku nos ta expect di gobièrnu pa nan por duna nos e informashonnan nesesario tambe. Si nos no ta haya esei, e ora nos ta bai over na tuma e e e reglanan, e e e podernan ku nos tin den den Parlamento pa kuminsá hasi e preguntanan direkto na minister òf nos ta yama e ministernan aden pa duna nos duna nos kuenta. I tambe Minister di Salud Públiko, Dòkter Anders Mervin Wyatt-Ras a hasi su bishita di introdukshon na Inspectie Volgezondheid Aruba, esta IVA, un instansia klave pa e kuido médiko na Aruba. Durante e bishita, Inspektora General di IVA, señora Dorely Lopez Peña, a duna un kordial bonbiní na e minister i a presentá Detayadamente e struktura i responsabilidatnan di IVA. A duna mi un bista di kon nan ta haya e kehonan. E IVA ta eksistí desde aña 2017, e ta a base di leinan ku nos a pasa den parlamento, dus e ta na mi kurason tambe. Nos a pasa e lei di kalidat di kuido, pero tambe e lei tambe ku ta e den ku ta instituí tambe ku mester tin un inspeksie. Der volksgezondheid e inspectie aki mester segun normanan mester haci cierto control y toezicht riba e calidad di cuido cu ta duna aki na Aruba y esey ta manera tuma tuma nota e ta di dokternan specialistanan di dentistanan di tur e diferente profesionalnan y entidadnan boticarionan dus full e e veld cu ta atende cu E cuido, ademas tambe di nos grandinan cu ta un parti tambe cu nos mester atende cune cu ta tambe cerca di mi curason cu nos mester ta tin bon bista ariba con nos grandinan ta wordo atendi den diferente casnan di cuido y esey tambe iba ta ta bezig cu pa asina haya un bista y tambe duna un sosten tambe. Mi ta kere cu e ta hopi importante cu falta nan haya un bista riba dje tambe e Koperashon kuminsá tin, e trahamentu huntu kuminsá tin ku e diferente entidatnan, tantu ku e ministerio pero tambe e instituto di kalidat ku tin ku bai bishitá tambe i tambe e departamento di salubridat mes i tambe pa loke ta trata e entidatnan ku ta duna e finansiamentu manera bo ta bisa e SVP i AZV. Ke men e ta un sirkulo kaminda ku lo mester por Duna e koperashon di kada un i asina e ora e tareanan por ta ser, bo ta bisa, met elkaar afgestemd. Dus mester tin un sinkronisashon entre e diferente departamentonan, un sinergia entre e e veld. Tin e meta tambe pa asina zòrg ku tur e diferente nanishinan ta bai den e mesun direkshon, pa asina nos por garantisá en bèrdat ku na Aruba na momento ku un persona, un siudadano, Bai serka si ta bai eerste lijn serka un dokter di kas of serka un spesialista of e bai botika of unda ku e bai pa e haya e kuido ku esaki ta uno di kalidat i ku e nos por ta tin tur e diferente normanan i tur e eksigensianan tambe ku ta wòrdu fihá pa asina garantisa esaki. Oyentenan nos ta bai un break pero keda ku nos ora nos bin bek nos tin nos notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos estoy back y laga nos cuminsa cu nos noticianan internacional cu un update tocante sucedido di ayer na Republica Dominicana. Asina mes ayera nos a anuncia e lamentabel noticia di e dek cu a collapse dje club Jet Set na Santo Domingo. Te cu ayera ora nos a anuncia esaki ta tin un total di 21 persona confirma di a fayece n'e sitio. Awe nos ta nos ta duna e update lamentabel cu ta lo siguiente. Sobrebibientenan ta declara na prensa e momentonan di angustia na momento cu e dak di edificio a colapsa durante e concierto. I te e momentonan aki ta konfirmá ku 113 persona a pèrdè nan bida, inkluyendo e kantante konosí di merengue Rubby Pérez huntu ku dos eks beisbolista di Grandes Ligas, esta Octavio Dotel i Tony Blanco, i tambe diseñador di moda Martin Polanco. Esaki siguramente ta un notisia lamentabel. Pa loke ta e kantante di merengue Ruby Perez, e ta un kantante músiko konosí di merengue kende tabata kanta huntu un tempu ku Wilfrido Vargas. Algun di su músikanan ku ta konosí di e kantante aki ta entre otro Buscando tus besos, Dame veneno, Enamorado de ella, Sobreviviré i Volveré. I China i Union Europeo ta hisa tarifanan riba importashon for di Merka komo represaya. I di update riba nos notisianan anterior di esaki tambe, e guera komersial global ainda ta sigui eskala. Despues ku Merka a bolbe hisa su tarifanan riba produktonan importá for di China, ku awe a yega no na ménos ku 104%. I China di su banda tambe a anunsiá un tarifa mas halto pa produktonan importá di Merka, esta 84%, ku lo ser apliká mañan. Si Merka insistí di sigui eskalá su restrikshonnan ekonómiko i komersial, China tin e boluntat firme i e medionan abundante pa tuma kontramedidanan nesesario i bringa te final. Esaki ta loke Ministerio di Komersio a bisa. Ademas, Union Europeo tambe a hasi un anunsio similar. Apesar di a indiká ku tin preferensia pa un akuerdo, negoshá pa regla e asuntu. E hefe di Komishon Ehekutivo di Union Europeo, Ursula von der Leyen, lo a ofresé un akuerdo di tarifa zero pa zero riba produktonan industrial inkluyendo outo. Pero, presidente Trump lo a bisa ku esei no ta sufisiente pa satisfasé e preokupashonnan di Merka. Pues awor e 27 estadonan miembro di Union Europeo a vota pa aprobá tarifanan di represaya komo kontesta riba tarifanan di 25% di Trump riba stal i aluminio importá. E tarifanan lo drenta na vigor den fase, ku algun riba 5 di aprel i otronan riba 5 di mei. i promé di desèmber. Manera nos a menshoná, e guera komersial aki tin konsekuensia serio riba merkado global i tin hopi preokupashon bou ekspertonan ku e lo por kondusí na un reseshon mundial. Pronto, 90 Grado lo tin entrevistanan ku ekspertonan lokal pa diskutí e efektonan pa nos. Kiko esaki ta nifiká pa nos? I na mas notisianan internashonal, Indonesia ta ofresé pa duna refugio temporalmente na palestinonan heridá i huérfanonan for di Gaza. Asina mes Indonesia a ofresé pa duna refugio temporal na alrededor di mil palestino heridá, traumatisá i huérfano for di Gaza te ora nan rekuperá i ta safe pa regresá bèk. Indonesia ta e pais ku e poblashon musulman mas grandi na mundu. E pais di Asia sureste no tin relashonnan diplomátiko ku Israel i pa hopi tempu a defendé estado palestino independiente. Na mart, Israel a reanudá bombardeo di Gaza Strip, goberná pa organisashonnan terorista di Hamas, despues di un paro di fuego di dos luna i a desplegá trupanan den e área. E Ministerio di Salú di Gaza a deklará ku por lo ménos 1400 hende a wòrdu matá for di e tempu ei. Segun outoridatnan palestino, a kampañá militar di Israel na Gaza lo a mata en total di mas ku 50 mil palestino desde òktober 2023. I siguiendo ku notisianan lokal, abo sa kiko ta e signifikashon di Semana Santa? Wèl, nos ta den e temporada di Semana Santa. I Pastor Jairo Maduro a tuma un momento pa splika un poko riba e signifikashon di esaki. Iglesianan rònt mundu, inkluyendo Aruba ta habri Semana Santa riba djadomingo di Rama. Siman Santo un siman ku nos ta ya drentando, preparando pa selebrá e Trido Paskual, no? Ta e siman ku mas nos ta meditá riba e sufrimentu di nos Señor Jesucristo. E iglesia ta habri Semana Santa, nos ta kuminsá ku e djadomingo di Rama, nos ta yama tambe djadomingo di Pashon. Nos ta rekordá e entrada triunfante di Hesus na na Herusalèm, bèrdat? Kon nan a risibié ku hopi alegria, ku palma den man pa tantu kos ku el a hasi. Pero despues di esei ya no a dura hopi ku nan a el a el a su Sufrimentu intenso tambe a kuminsá. Den durante Simana Santa nos ta drenta djaweps, djaweps santu, nos ta kuminsá konmemorá e Sena di Señor. Nos ta konmemorá kon el a sinta ku su apòstelnan na mesa i a ofresé su mes i el a duna el a duna un un ehèmpel di labamentu di pia. Marando na tur hende ku nos tur mester ta dispuesto pa sirbi otro. Pero tambe el a laga pa nos ku nos ta konmemorá e selebrashon eukarístiko ku nos ta selebrá kada dia, spesialmente djadumingu. Tambe nos ta konmemorá tambe e dia di saserdotenan, bèrdat? El a instituí tambe e sakramento di órden saserdotal na momento ku ora e ta ofresé. Pan i biña, na su apòstel ta bisa, Esaki ta mi kurpo, esaki ta mi sanger, anto hasi esaki pa keda kòrda riba mi. Desde dia ei ya kaba ta selebrando misa, bèrdat? Anke den transkurso di tempu e forma di selebrá e orashonnan a bin aserka tur e kosnan, pero e selebrashon di sinta na mesa, esei a keda establesé e momento ei ku saserdosio. Djabièrnè Santu nos ta konmemorá e pashon i morto di Señor. Berdad con el a pone su bida abao despues di traicion di Judas, el a keda el a keda entrega na sufrimento y morto y djasabra di Aleluya, djasabra Sabado de Gloria nos ta bisa, nos ta conmemora su resurreccion ya den tur celebracion despues di cinco ora tardi te a caba ta mara na vigilia pascual nos ta celebra cu el a resucita, Señor a lanta for di morto e ta biba. Meimei di nos, i den dia ya mas ku klar djadumingu di Pasko ta e dia di resurekshon pa kual p'esei nos ta selebrá misa djadumingu pasobra pa semper tene presente ku riba un djadumingu Señor a resusitá. Mi a tende bo menshoná e asuntu di kampamentu, no ta iglesia a bin ku kampamentu, esei ta algu di tradishon di Aruba pasobra mi ni tende nunka na Kòrsou ku hende bai kampa òf otro isla mi no sa. Pero esei no a bin di iglesia, no. Hendenan ta nan ta tuma dianan liber pa bai kompartí ku famia i hopi biaha nan ta lubidá tambe. Nan no ta pone na nan atenshon ariba e siman santu. E siman ta para manera kos di bira siman di lora den santu. Campamento den temporada di Semana Santa no ta iglesia bin cu esaki, segun Pastor Jairo Maduro. Esaki ta hende a crea ambiente rond di Semana Santa. E manera korekto ta dor di selebrá djadumingu di Rama i e djadumingu Kaminda di Krus. E ta sigui elaborá. Pero mayoria fielnan ta tin e manera di selebrá e dianan akinan, spesialmente djadumingu di Rama, nan ta bin tuma na Rama i e kamindanan di Krus djabièrna, bèrdat? Djabièrna Santu ta kaminda di Krus den tur bario di Aruba, Alto Vista, i nos den nos parokia nos tin e sinkor i mainta, nos tin esun. Ocho ora mainta den Serinoka i nos tin e Kaminda di Krus bibo, ku tempu tabata na Dakota. Anto ya pa di dos aña kaba nos nan ta selebrá e Kaminda di Krus bibo aki. I atardi, atardi ta e selebrashon di mas sentral di iglesia, kual nos ta konmemorá e morto di Señor ku e lektura di Pashon i adorashon di krus etsetera. Mira tur hende ta bin hunto pa esei. Dia ei nos no ta kome karni, nos kome piská. Esei nunka bo sa. Pa ser sincero, m'a lanta cu esey di mucha, no? Ke men ta, e ta un forma di yunamento tambe, no? Pero e comemento di pisca ey ya, normalmente durante cuaresma nos ta come djabièrnè y dja, cuminsando djaranson di shinishi, no? E ta un forma di yunamento, no? Bo ta priva bo curpa, por ehempel, di come carni, kesenan. No, henter aña bo ta haya hende ta ocupa nan mes den bida di iglesia. Por ta den Semana Santa e por ta mas, no? Hopi hende bisa, no, laga nos ban tuma e siman ki na serio, laga mi dedica mas na oracion, of laga mi bin tur e actividadnan cu un parokia ta organisa, no? Te manera asina ta bay. Nos ta invita pueblo di Aruba pa e Semana Santa nos por bibele na e miho manera, ta siman tambe cu bo por reconcilia cu Dios door di e sacramento di confesion. Bo bay na bo parokia, bo ta traha bo cita cu bo pastor. Akinan na Santa Cruz semper mi ta e parti atardi. Anto pa esnan ku bishita. Pero e siman aki, mi a lubida bisa esaki, nos ta bai tin misa krismal, pero no na Aruba e biaha aki. E siman aki e misa krismal lo ta na Kòrsou, mirando e realidat ku ainda nos bisdom no tin un obispo apuntá, nos tin un administrador apostóliko di di Trinidad i Tobago. Anto esei ta bin pa selebrá e misa krismal djaweps na Katedral di Pietermaai. Mi mes ta bai te banda. I djabièrnè na Sint Maarten. No pa otro aña e ta na Aruba bèk. Nan ta selebrá asina mi a komprendé. Pero mientrastanto ku nos tin e situashon aki, novedoso aki, anto e misa krismal e aña aki no ta bai ta na Aruba, sino nos ta bai selebr'é na Kòrsou. Tin vários saserdote ta bai Kòrsou pa buska e krismanan. Esei ta e tres zetanan ku ta wòrdu konsagrá normalmente riba djaweps santu. Ta e zeta di katekumenado, e zeta di olio di enfermonan i e zeta di krisma ku nos ta usa pa Pa konsolá pueblo den sakramentonan. I esnan ku kier kampa mester pidi un permiso i esunnan ku no a pidi permiso aki ya no tin mas oportunidat pa hasiele. Kuerpo Polisial a konfirmá ku esunnan ku si a haña permiso por kontinuá sigui e reglanan ku tin pa mantené tur hende riba e mesun liña. Vosero di polis, Liliana Rasmijn a indiká Ku dia diestres awor kampamentu ta kuminsá. Sí, nos por bisa si esnan ku a pensa di bai kampa ainda ya ta lat, pasobra no por pidi permiso mas. Permiso a sera dia 27 di mart. A traha riba nan, mayoria hende tin nan permiso di kampa kaba, e ta kuminsá djadumingo dia 13 di aprel. Despues di 12 or di merdia te ku dia 27 di aprel, ku ta riba un djadumingo. Loke ta diferente distrikto tin diferente manera pa komuniká ku esnan ku ta bai kampa. Distrikto di Playa ta su manera ta ku e ta reuní ku esunnan ku ta kampa na Ex Bushiri i esunnan ku ta kampa na Linear Park. Tur hende ta yega huntu, tur hende ta konosé otro. I asina ku si tin pregunta, nan ta bai hasi nan preguntanan. Na e djadumingo ka pasa ta tin seti inspector, ta tin Rode Kruis tambe einan, tambe polis di bario i esnan ku ta duna permiso. na unda ka pasa den e reglanan, rekordá nan, pasobra tin konan spesífikamente bo mester keda rekordá nan, vooral bo no ta kòrta mata, bo no ta hasi pone e barbecue pit ariba e santo blanko, esei absolutamente ku no. Tira bista pa e muchanan, sea kordial ku esnan ku ta kampa rònt di bo, kòrda riba e músika den siman te ku ocho or di anochi, te den wikènt te ku diesdos or. Tantin ku e no ta un molèster pa bo bisiña. Te men, si abo ta gusta bayenato i esun na banda ta gusta ròk, wak kon bosonan ta komprondé otro. Dus esei nos a purba di splika nan i na unda ku nan ta kla, djasabra nan lo reuní un biaha mas pero den e sitio di kampamentu na unda tur hende ta bai wak e ora kua ta nan spòt ku nan lo kampa. I ora djadumingu yega, despues di djesdosor, Ya tur hende ta yega ku nan kona i stel op nan site di kampamento tambe. Lo keda kontrolá e parti aki, nò tin su manera di prosesá. San Nicolas tambe ke men no tin e kantidat eksakto ainda pasobra te ainda mi ta wardando pero e ta mustra ke aña aki lo tin mas hende ta kampando. Parti di pariba bo ta wak ku einan e a oumentá un poko loke ta e. Nan ta pidi e permiso. Polis lo kontrolá dòr pa bo permiso di kampamento ta visibel na un tent, na e un dje tentnan i na unda ku nos ta bisa. Pasobra hopi bia famianan ta bin ku sinku seis tent. Men pone un kamino noda ku polis yega e por kontrolá di bia. Por si akaso bo a pone riba bo permiso ku bo tin sinku tent pero e dia ku bo a yega bo a wak ku bo tin lugá pa pone dos mas, Bo ta djis avisá polis, bo ta paga èkstra, anto pasobra pa kada opheto ku bo pone tin un preis mará na djele. Dus na unda ku nan lo kobra bo i tur kos lo klòp e ora. I mane ku nos ta bisa, ora yega final, dia 27 òf e dia último ku ta pone riba bo permiso ku bo a pidi pa kampa, hasi e lugá limpi, lag'é keda limpi, pasobra City Inspector lo kontrolá e parti ei tambe. Tabata vocero di polis Liliana Rasmijn. Y den nos seccion di cambio di prijs di productonan petrolero, laga nos anuncia cu Minister di Finanzas, Asunto Economico y Sector Primario a anuncia prijsnan nobo di benta di combustibel entrante awe 9 di april 2025. Asina mes, gasolin unleaded premium ta bira 239.9 cent pa liter. El a baha ku un punto un sènt. Diesel ta na 206.2 sènt pa liter, el a baha ku 9.9 sènt. Kerosin ta na 183.3 sènt pa liter, el a baha ku 8.6 sènt. E preisnan aki ta inkluí BBO, BAZV i BAVP. I den nos notisianan positivo slash edukativo, e tema di awe ta Pushi òf kachó ta promové bienestar meskos ku un pareha, esaki segun estudio. Asina mes doñonan di bestia di kas a informá un oumento di felisidat i skor tres pa kuatro punto mas halto riba un eskala di un pa shete di satisfakshon di bida segun un studio. E impulso mental di ta doño di un bestia di kas ta kalkulá na balor di alrededor di 90.000 dòler pa aña. Investigadora Dòkter Adelina a señalá ku bestianan di kas ta signifikante p'e salud mental di hende meskos ku un pareha, amigo òf famia. E estudio ta defendé mihó polítika di bestia di kas, promoviendo mas espasio amigabel pa bestia di kas i sosten di bestia di terapia den kasnan di kuido. I asina mes rekordando bo ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I si bo sa kon importante ta pa tin seguronan na òrdo i bo kier mas informashon, seguro di kas, seguro di outo, bo por yama New India Assurance ku nan ta kla pa asisti bo. Rekordando bo tambe ku Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi awe ku paketenan pa tur kartera, Variashon di mashin i lèsnan den grupo. Asina mes habrí te ku dies or di anochi ku un gym nobo i moderno ku e mihó mashinnan mas lèsnan di grupo motivante. Asina mes, konkluyendo ku nos notisianan pa awe, kier a gradisí bo pa sintonisá 90 Grado Bo Kompas den Notisia. Kòrda bo por follow nos ariba Facebook, ariba Insta, nos ta riba nos livestream, sea riba Facebook òf YouTube page di Kanal 90 FM. I tambe bo ta haña nos ariba cable 432. Kompañá nos un bes mas mañan, djesosor di mèrdia aki mes na Kanal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Gianni Rey Derks. Pasa un feliz djaranson. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando, Cultura p'e futuro, Setar conservando, Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.